Pati lover. Pati lokal di Maos. Yang mana Mas mau beli? Mau beli yang blorok kok Mas. Ini blorok. Nyi blorok. Ada ringnya ini. Ringnya apa ini? Candi Prambanan apa? Rio Ponorogo. Tara apa Mas ini? Tinggian apa? Lapak? Cara potongan. Foto. Ini banyak sekali ini jenis tara-tara, burung tara. Ini ada perkutut. Ada isinya cok. Syuting perkutut. Isin. Langsung yang mana? Ya, moga. Ini ada lagi di samping rumah. Ih, Mas. Udah giring setengah ngeket. Katulang ini. Batu ulang ini kakaian itu tempe. Ngupu. Ini lokasinya di Cilacap ya, di Maos. Bang Mono. Bang Mono, Mono-Mondeleng. Ini ada lagi nih pawat. Wah, banyak sekali aja, ada pitik-pitiknya. Kalau mau bunuh pitik silakan. Buatan baruan Sembelih. daripada sama pacar bikin pusing, mending bakar ayam sama Bakar rumah. mapok. Yang kosong apa? Kosong tuh. Kayak gini lur. 10 menit upload. 4 menit kurang. 1 menit 3 menit setengah. diedit ngono ya. Rusak ya pala real. Oh, tam dele kowe ndas karo kathok. Giring lagi nih blebok apa gambir. Orang litara. Blok ini. Beluk mata apa gue sapi. Entuk. Bloknya ngapak-ngapak gendir. Giring man. Samping nase. Ini lokasinya di Maos. Iya benar. Udah mulai tahu ya. Tunggu sih enggak, Pak.
Pembeli lagi mau beli. Cukup sekian Ini vlog larnya ini. vlog kali ini. Larnya berapa ya? Rajin. Rajin guys, sering mangkat Jamnas. Lah. Cukup sekian vlog kali ini. Assalamualaikum.